Mutharimi kuma ningi erirwe ukare ng'ombe ngima, ukaremwa ningi ni muguta kana ningi ni munyiritha. Kandemirie kuuma maguru, ngikinya kiongo mbithwe ndamithuguna na njira ntarame buru. Iratachi ukwona na gichunku kienu ntathoma kana ka muka ritagwa certificate kana ningi ni ya Morris Mutuma, Moses Mutuma, buria nkwona iri mbandike. Nchamba ino niyo ndarikia gukwerecha ningi yumite kiri gigochi giki. Na matunda maria warikia kwigua mariuma kiri antu baba a kienini giki kia Chogoria, kiria nkwirwa mwarimu mwene guku, ningi negua ari mucokerie nkatho ni gwigika antu baba, kana kubaa antu ningi bangiumba kuruthira nkinya macoci mae, ona kethwa ntaumba kugwatanira nawe kana kagita karia ndari kienini giki. Cokereka nkatho mwarimu. No nchamba ino ni yarikirie ningi kuthi macindano ma kanyamu kari kandikia gagwitwa Beyond Zero. Na macindano mama Mutuma ni aombire ningi kwithwa akiojera namba 3, na anenkerwa kinyamu ukwona ekirite nkingo, kana mukathi ukwona ekirite nkingo. Mukathi uu na Gichwairi mbegu jagitwa shaba, ningi gwetu tugagita na Kimiru, ningi gichuma kana gachuma kari goro kana ka uguri umumu. Ma nchamba ino no yumbe kurungama ikauga kama kama nionete mainya ma Murang'a makimukinyia kurai na amu inywa mpongo erirwe ni thagu. Nchamba ngukethia. Ngukethia. Tugwitaga atia babu? Mbitagwa Moses Mutuma. Moses Mutuma, nuwe? Moses Mutuma ni Mukuthuki. Ni Mukuthuki. Na aumite bande iriku? Kiangua. Kiangua iki kimwe? Na akuma Kiangua, Moses Mutuma mbambiririe mbere tuteja kiri kamera jiakwa nkimuria ambiririe gukuthuka ri? Moses Mutuma ambiririe gukuthuka 2012. Na ukongera sauti kidogo Mutuma wetu kiri kamera jiakwa. Ndambiririe gukuthuka 2012. Na kuma 2012 mwanka thaa ino no ung'aragia. Ii. Na kimwe kia achievement kana kiria wonete kiri ukuthuki ni kiriku? Uni ni nthijaga macindano mamaingi. Na ndathi ni ngeragia ni ntonyaga top 10, ni ngwataga mbeca ona kethwa ti nyingi, bura ngwataga kanyamu kanini. Iyo ni achievement. Ii. Ii. Kogu uu ni withitwo ukithi kiri makuthuka maria maingi kana kiri mathako maria maingi, na ningi ukauma ona kanyamu, ukararira kana ukaumba kunyua. Ii. Mujie kwenu ndirikia kwirwa, tika ningi buri batanaire muno kana buri batharime muno. No ndienda gwitikia mibango yaku nukwithwa rua ruti tene ugichenjia mujie na kiewa giaku. Tambira atiri, ungiromba iromba ririku munene wakwa ringi gutetherua kwa Mutuma? Nontu wambira mathina maria uri namo ni maingi, ona ntiumba kwerecha kiri kamera ino. Buria umba gutetherua ni muntu wonthe uria mwendi mwega, muntu wa wendi mwega, muntu uri na mutongi au kana mutongoria wonthe uria angigua no agutethie Moses Mutuma, aumba gugutethia atia? Uu nduga untu buria ndingienda gutetheka, ndi na main challenges jiiri. Ya mbere ni kwaga sponsor, ingi ni trainers. Uge trainers jithwa jina thina muno riu nontu ndoro jitu kuthukaga rimwe nugwata, umba ugwataga gantu kanini mono no uthi accommodation. Wathi ukaria accommodation, registration fee, ngarama, lunch, ukethira riu watigaria gantu kanini mono. Riu waitite kuntu ta Sport House kugura trainers ukethira jina goro mono, watuika ona utikumba kugura urigure mwaki. Riu au ugu ni ngwona kwina thina riu ngatuika no mbone muntu umba guntetheria, sponsor, agatuika no ansupportage na trainers, na iroto giakwa gigakinyanira nontu uni ni mbonaga ntuku imwe ti ya narua ngakuthukira ndi yakwa ndi jiakaja. Kiroto giaku cokera kairi Mutuma ati ni gia kuthibu? Kiroto giakwa uni mbonaga ntuku imwe nkarwakirisha ndi ya Kenya, ndi jiakaja, kuthukira. Ii. Ii. Na ni wambiritie na mama tukwona mbere yaku. Ii. Na riri ni ikinya ria mbere. Ii. Nchamba iria iri ugongwana igakumua, ningi inagirwo ni kirindi na migongo, ni tontu gikochi giki tiga kugwatanira na ningi kwigua kiri amwe, bati mubundichia kana bati mwarimu, no begachaga ta nguchwa kithika gina kana ningi muthiki gina, na bagakikisha ningi bakuria macwaci mao na bagukinya au ukwona nchamba imwe ikinyite. Tayo Mutuma. Bagakikisha iria ingi ukwona bande iria ni nkwirire ni abicha wa borisi kana wa mbiraru ya Kenya, bande ningi ya GSU kana baria ningi batugitagira na bande iu. Ngacoka nchamba ino nayo nkerwa noyo imwe yao na irutaga wira uku ni munene. Ii. Withagwa uri guku cukuru ino? Ni maua ntematemaga uku. Ni tumaua utematemaga? Ii. Na umandaraitha nkona ningi ibajia ejia wira ajigire rutere, andika kambe ningi arie macweci, na antu baba nyuma nyuma ni iti kuraja ni agucokaniria wirani. Mutuma? Ii. Kuri na antu betu bethagwa bari nja kung'aria, nu baiji? Ni mbiji umwe ki Anderson Mureta. Ati wiji u? Anderson Mureta. Anderson Mureta wa Mutegi. Ii. Ni wake wiji ni ang'aragia nja. Ii. Kuma gwetu. Ii. Utegua kangi? Ari. Moni umwende ningi turi mathaga, na riri ni ithaga rimwe. Mutuma akeja kwona ningi muntu mutetheria, gikoci giki gikeja kwona ningi antu bangiuma kanyuma bakabagwata mbaru, nditikia Tombi Odizi rwaki bangikumiria. Bang'aria na ningi bagakurura Kenya na nthi cia nja, ta baria bongi baria twigujaga baking'aria na bagakurura. Mutuma akona muntu ungi mwigika, na nikio gituma kiria mberekerie mwanka bandi cia Jogoria, nkegue ni mbio yongwa ngwitirwa kana ni atia kwathi. Kana ningi, muntu nkwirwa ni ang'aragia na mbiji Mumiru ang'aritie mono, nonga amachukanitie na mwamba. No. Mumiru ndirwa riu ni akinyire nkinya kiwango gia kung'aria, agatura matu, kana agakinya naria kungi, kwiragwa kana nario kabi ung'aragia ugakinya. Twiji kung'aria, kung'aragua bandi a gatagati ka, ningi kana bandi o kabi Kenya, no Mumiru ni aumite na mainya mangi, atwira mbere twambiririe na kwirwa tutina. Twaina, mwanka ngita ciatuika na iempe ciatambukanga. Kiajiri, twerwa tutiringa mubira. Ucutitwe watambuka. Riu turirwa tuting'aria, no ningi ukuraitha, mukathi mwikire nkingo, itikiria nani ni wa kung'aria. Bwendaga atia kairi kana mathaga metu ma gwikumiria ni mariku? Ga ngutige ngikwira utigitirirwa, ona muga arijagirwa ukuji. Nkiuga ugu ni kuuga wira uria undi urutaga, buria bundi uruthaga, guti bu ningi utinukiria uboco kana mugato wa kira ntuku, bunka ukarutana kwinyaria na kwigacha, na ningi ukabita magego ta ma muka matua nchege. Mutuma, yeah, ndienda kiugo kia mwicho kiria umba kwira muntu uri na kiewa au nja ya kamera ino, umwira atia? Undi ngiuga muntu umba kwithwa na kiewa kia rwiro na au nja, nafai gukirutithia ngugi, atifai gukara nakio na guku mucii. Ii. Afai kuumira akambiria kuringa mazoezi, na akathija macindano riria kwina macindano, na inya challenges, inya atirimana challenges atigatuike wa kuthia. Enderee. Ntuku imwe no atuike muntu wa gutobora. Ni wega nchamba.